Davido don still post im wife wey dem dey call am Chioma again o. No be say tomorrow now all these women now go come dey talk say na so dem no know say Davido don marry. So yesterday was Chioma's birthday, was her 29th year birthday. So guys, Davido actually posted im wife wey be the Chioma Adeleke. So here na the birthday message wey im write take celebrate Chioma. So im come talk say, "Happy birthday to my queen. Your strength and grace lift me every day. Thank you for always being my rock and helping me shut out all the noise with your love. Here to more joy, laughter, and sweetest music in our lives. I love you, and it's till infinity." E come drop two love emoji, come say, "Chioma dey." My correct people. So my people, yesterday I just sit down for fence. I just say make I first dey look. Yes, I come say make I wait, make dem first drop all these their men dem pictures before I come share the good news for una. Yes, belated happy birthday to Chioma. E don pass. It was yesterday, which was on the 30th of April 2024. Yes, na when Chioma celebrate her 29 years birthday. Congratulations to Chioma. I wish you every good thing that you wish yourself. Like this, like this. So Chioma and Davido just dey for Montego Bay, Jamaica. They just dey enjoy themselves, different video, different photo, just dey pop up. When Davido and Chioma take dey enjoyification themselves. My correct, correct people, no be small thing, no, no be small enjoyification for Davido and Chioma side. Even people wey love them, their fans, even come dey celebrate them on their behalf. My correct, correct people. Chivido team even visited orphanage home, take drop gift for the children in celebration of Chioma birthday. My correct people, no be small thing o. Even one small pikin even send poster come give Chioma. Wow, so, so beautiful. Na the poster una dey see for here. So Davido and Chioma, una see this ring so wey dem customize, dem just dey drop am for us, make we see am say their love no be here o. Hey, hey. This ring was actually customized by Davido. See am, 001 and 002. My correct, correct people, no be small thing o. Davido and Chioma is actually enjoying themselves. I'm happy for them. Una see this photo so, here na Chioma's birthday dinner. Wow, so beautiful. Davido really shower this girl love for this im birthday this year. Una see this pepper dem, pepper dem video wey dem go dey drop for us. Wow, Chioma is really happy. I'm happy for her anyway. She's so, so happy. So now Davido dey show Chioma now, dey post Chioma now for im page now. Hey, no be say tomorrow all these women now go come out come talk say, "I didn't know he was married. He never posted any woman. We didn't know Davido, this one, this one." So e don still post am again. Now this one be the first time wey Davido dey post im wife for im page. Una see am now. This very photo wey e post so, una see the way e take hold the woman hand. So nobody go talk say e no know now say Davido is married. Una see am. So make all these women, make dem just comot, make dem just remove eye for Davido body. Davido is actually married. Make dem leave them, make dem enjoy their life. No be say I dey justify wetin Davido dey do o. Una know say if Davido no go carry im gbola go outside, if e no open door for all these women, dem no fit enter. But the excuse wey dem dey give say dem no know say e dey married, ah, e no carry weight at all, at all. E no carry weight. If dem wan just carry another person husband, make dem just carry am with their full chest. No be say dem come dey give excuse wey no enter house. My correct people, well, no be that one we come talk today. Na Chioma's birthday na we come discuss about. I just want make all these women, make dem take note. No be say dem come dey give all those excuses. Na make me say make I still drop that one for una. Yes, so yesterday na Chioma's birthday. I'm very happy for Chioma. Chioma really celebrated this birthday in style. As Davido promised us, say make we just wait, say it's gonna be fun. Like, hey, it's gonna be mendo. Na so e really be, my correct, correct people. A lot of beautiful, beautiful photo just dey pop out for us. Even the one wey Davido share for us, make we see am say he and him wife, the mama Ibeji, say dem dey enjoy themselves for Jamaica. Oh my God, this is so beautiful. Happy birthday to you, Chioma, once more. I wish you every good thing that you wish yourself as you celebrate this your 29 years on earth. My correct people, if you know say you be Chivido fan, you be Chivido shipper, abeg, still help us to drop one or two words of prayer for Chioma. as she clock 29 years yesterday, wey be the 30th of April 2024. Okay, oh my people, I go hang am for this junction, make I leave una for yet. Till I come your way again next time. Remain blessed and bye bye for now.